Oluma, babua. Baba té. Okkoka bikan nokké tani ngom sémpé kumdun? Nok bíro ruat bí ngok adam sakori ko bipé émna molkong 10,000 ko lato. Émpigela supa okkom sin bima. Ruat? Sé bulu okkon sémpé ngo tatbék sudun? Kaya, ad mujide émum bolu da kaya. Hai, nom ngo moke. Oluma, oluma. Moke nom ngo. Otar. Mama kaya, ngom malikte. Otar. Moke ngo. Dupato. Anné dokolan. Kaya, bík dukan so daga so. Yogor kídém arpak gela, mombati ém dikap gel bat tarum kodung. Sémpé ilaman dolung kídí sé apanam dun. Ma kaya, moke ngo. Ngo misar ula ami kolok murko duna taném kalu dan ma. Silo ngo kaibi ma ngo melo. Iya bidok nom dadap pakai. Aye, aye, aye. Kai, gat, olop gabo kangku, kai. Phui. Ara olop gabo kangku. Ku sé bulu ai babaté. Ai. Otar bí silo nom míjídok murko doyidém kinyamílo bí. Ngosin airu posol dung ai kindan. Mama gama taka kapé yason lugungai mangaboi. No sémpé itopan. No Otar mé nokképé kédopé yadgapto. Éla Oni néngkap kala no lumílo, no okkom sin ilamai. Otar bí kapé daggom kaimau mapakla ngolukolop kamayé. Bí kaimamo mé arurup mapakla mayé. Oko agomém ludun no? Amme ayang kokki sumnyo situmém circus olo songgo modak. No ak bírodém sinne no yadgap laman. Sémpé ilai. Bík mittuk do anuné sang agom dém lugela, bím luyat polai. Ékémamílo no kapésin matsala agom ko lulamai. Ngoluk kolo Otar bí dumin dangmin mílo, ngoluk agom tanmílo, ngolukké okkosinai mépanam kama. Otar mé kap yadgap yé. Édém mépanam bidung. Édém ngo torík sudung. Sumnyo situmém kapé yadgappa lagidak ji. Édém ngo aiyopé kindak. O mamo! Mamo! Bai bí ukum sé kama, bí arík gíkang. Mamo kamane? O, bím ngo sok kanola jalat kolola gogladung. Kapiani, bík arík lokké gílado kudopé ngo kanang sipageman. Kapiani? Bí ngai nokké mamo. Ngo mamo mane. Ngolu apin ko bila nom ula mane. Ngogom nom ayadang malang. Nomin ngo mamo ko na ayaman. Édémpina agom mang mamo. Nomsin ngo aipé ayadang malang ajjona mamo bí émna. Alakdém supota, ngo apin ko nom saklen bipopé. Silo je bí ngom apin ko biyéné. Mépanampo miduné. O kai lukana yegga. Mama, okkom sin luma. Alakdém supota. Kapikan, silo Donié bolong mun sadung kuné. Mépanampo miduné. Silo ngo nok légapé aiyop oying apiném yebita. Kindang yegga. Édémpé. Mamo no ngom silo aipé ayadung. Kapikan? Ayaman kapiyén. No ngok milboro obosuna mamalang. Obosumanam dé sékan? Kangkan ké abu dé na. Sékobo naru. No kindang. Nom sékai lubidagane? Lubipé lagidang. Appíng dolung ammé kindak. Bínyi annyé okum sok, Oni koliyé yané simangé kindang. Nolang ruat bí kosto kosto la murkong arjiyépé. Éla néilbong annyéla tetge tetgel doyépé. Maur bom kamanam néilbong annyéla, anying kamané. Mamo! Otar! Nang mamo pikiran no? No sékon na masudu? Phui! Ngom no miglala kamarapé, édé yakan bíké tabudang tao to. Kaimamok doyingém kapé aimap lulduji. Lékoda lumílo ngo agom aimaye. Otar! No agom no lubaddung. No abunum kapé lubula majikin man. Ménap. Ménap nok mam kumtoku. Ma, kai. Mamém kumtuku. Ma kai, ngo bulum kumlama. Aiyépé. Amén imur daggom abíném kumye kumlo, bí sal dudo, aila dudo. Kumtoku. Ma kaiya. Nom déddíko aimapé lunam dém ngo bulum kapé idaggom ngo kumlama. Bulu nom kumpo payéku. Odopak bulum ngo kumye. Oter. Nolu badduné. Nok mamom no annémpé mémané. Mamo anné. Kumtaku. Ma kaiya. Édílopé nonyim bínyi kumkumaiji, odolopé bulum ngo kumma. Ngo bínyi méinsuduku. Ma kaiya. No aro agom tanmílopé méinsuduai. Silo kapikan no aro agom tanmapé méinsukan? Oter, bojéko agomém luballa luyok, kumtoku bím. Ma mamo. Dékko ludaggom élé Oni Koli néngélém, ngo kapé idaggom ngo kumlama. Oter! Agom lubaddung no. Ma kai. No édíkko piyen pito ngom. Émpidaggom ngo bulum kumlama. Ngom pikelik tei. Émpidaggom ngo bulum kumlama. Ruat, rokompé sokkédín poto so nolu okolopé lendun? Kaiyé. Ngolu sé ukum sokké gípak dagbo. Okko? Ruat. Okko édé bolu dun no? Malo, Oter kéla so yingné gémínsunam dém manyingkan. Édémpé gípamang. Édémpin ajji arin gémín ukum no dudak rubo. Gílatto kusa. Kai kai, gílento, gílento. Ruat. Yingné dé. Ngok bíro Ruat médémpé ngok kéra sokké gípak boyo. Ngo aipé bí masin agom sudak. Sayang bipokla dunu ukum sém mopan siyo. Ngo nolum aima mémang. Ngo kapé pesubiya. Sé ngo atero mésém gagla pesur. Ngo nolum aima médang mílo, sé atero mésém loto yarip gíyépé. Sémpiné tani don kírík kéral no dumur bottan tani pallama. Kai gílento. Oiya. Oiya, nom ngolu tíksok tungal kumdung. Sé bíro ukum sé aum sém no gípan sumopé émna méyok. Sé ukum sém atpenpé émna méyok. No ukum sokko mel duludang, kapé duludang dulang. Ruhan mé bíkkai kolokké gípak boyo oiya. Okkom médíra dun, no méngkol tani dé taniyémpé imabo. Sé sém tílík poto. Oter bí okolop gíkan? Okolopé gíkason koyom nom lupasugel gíkamalang. Okolai dolung kolok kobadik kel dung émna. Oh. Sa, tírasu poto. Owa, ngo apin kenodung. Oiya, ngo sakbipé. Okkom sém pigorang né? Mai mipta mane. Pakkomé. Hei, Rubisé. Kapika? Yo, Oiseng. Oiseng. Okoko lagil garungan. Aipéson mídírdang pékadang. Kapikan? Doit kaiya. Sém langgel ngo murkongko bi. Ngo aipé ngasodé adung. Majon bí kamada? Bottapangné tokoson bomta. Doit kaiya, ngo aipé ngasodko kadung. Édé todém ngo murkong ekolokké bibal lama. Édé si nokké kangkandém kalapak ngo murkosém bidung. Aiyépé. Aiye, aiye, bostu sé aikandu. Bí okolop gídung? No ngom lési lésila ami kéralo oko bostagém jonggol dun. Runé píné no ngom sém kabeng madapé kapil simotoman. Ma, nom ngo sé ager sém germolama. Ngolu domapé duye. Émdaggom nom ngo ami kérang ralo bostangém jomoma. No sé ager sém okologang gerdun? Sé ager sok agom kídém nom kam ngo lubiyen. Lubilamana agom dé oko agomén? No dé bulum tatgol dup lagima. No gíkangku, gíkangku. Ukumolo dutaku. Ngo nok néng mane. Ngo nok agom kinpa mane. Kinpadak. Émdaggom néng milbolok tatpa mana agom sin dudak. No so tatte tatte luyek dei. Lomna gíkangku. Kapil gíyekon ngo? Lomna luto. Akémang ngok sinam mingmom kapaye. Nokkom édé bulum lugoda. Notík tala bulu tatto. Ngo Ruwatké sakori dok légangé okumalo bondok palanggel murko 50,000 ko lata. Ngo bilal langku mamuloi. Alo okumalo mammila apagi. Ngo sémpé gergel bilat kumamulo supak kapé bilai yekun. Édém ngo supak. Ngo sémpé agerko gerla bilat kumam kapé bilai yekun. Ngok bírodém kapé ngo okoi germoyen. Émpidaggom no sém. Émpidaggom sémpidaggom édém bulum supak lugoyo. Ngo atér latak, atér gerla bilai yeku. Ngo Ruwan ma kapé germoyen sé ager sém. No gíkangku. Ruwada, sinyíngké ngok MLA sanam sém nolu jikai rupaye. Ngo jikimílo, nok sakori dém okolok okolok pímoyeji. Édéna. Mahajon babu, no tu sé dolu sok tatgénam taniyé yébo. Aru sé régam appu sém no uldubo. No satong MLA dém. Ngolu dumana. Satong no, satong. Okolong angka bosung, Kai déran ami ukum no pakbo gela sakori dém labito. Sakori odém panggela bíro déran lamté lamté lapot ninggol durakku. Yamno dém langgela, angusugela, tiniali sariali lo apo ténggonglam duda, jamborok kala dulo. Ara, ara, kadana, siyam sara mang édémpé idakbo, ngolu ménchima édémpé kapiyébo. Ruada tílík tok. Ngok dudak sém no médírpé lagima. Ruat! Nokkum sémpé tiniali sariali ami kangkol apo ténggol dun. Oi! No saikon so bukta bukta bagom luané dé. Mahajon babu, nom ngoluma. Sé ngok monman bíro sémpak ludung. Sémpé tiniali sariali ami kangkol apo ténggol dumílo, ngok ukum érang olok anying tupsé gípak hipé. Ei, gíto. Ei! No sékon ngom gíbék boné dé. No ngokképé? Okosin ma? Okosin ma? Okko? Ei! No sékon émna lupénam lendun no? No ngom sékon émna lupénam lendun? Ei! Ngo nok bottén kaibí. Ngom no kangkin tokumané. Ngoluk ukum angusukang émnai no kangkin tokuman. Nola ngo bíro kumso, ajjo dokkép sibosunam bíro kumso, ngo nok kai bottébo. No bíro kumso, bíro kumso agomnam no mumpai madun. No kililo asampai madun. Mésamíl pípakpé, mésamíl pílíkpé. Séko majon jona sémpi kangkut. Kai, gítok, sodu. Oi, Olum! Tayém kangkin agom lulang. Ruat bí ngok minomé. No! Bojéko ikur mokur mopam mílo, aladam nang alagdam dapsot ke suka balikiku. Jamborok. No sém nok oman ajon émpai médé. Nok aodok ajoné paksé. Sém mopin kosok ladilo no. No royampo, royampo MLA minister pipan taniyé. No sémpé duyummang. Sémpé lamté lamté lamik kangkol apotin duyummang no. Sémpé dupénam sém no anying kamané. Ai! No mane anying kama! Ruatké dorma poisa lagangé no bík ladu ladu tukko bina dun. Ruat. Nok sakori dok poisa ngom ngom apir kusin lagima. No gítoku, okumpé gítoku. No sobul duyumma, gítoku. Ei, ngo gíkuma, ngo tatkin mane. No gítoku. Gíkuma. No gípayeku, kai, gítoku, gítoku. Bolki ki kamin sobul kuma medan. Chup, agluk shamilek. No ngom dampané. No ngom damjené. Salak sokki. Salak sokki damjen ngom. Damto. Damto. Émna ngom no hukum lagi. Damto. Damto. Bí nok obosunam kaimang. Okum kalang. Damto ikidam. No namsuna, yajar yajar na tapum toka manam simangko. No kasumko yani da aiman ager kerem kerkai dakkomsin. Ngok duan madila sin aiman agerem kermamai. Nom ngolu kuda dempe aiman agerko kabik pamílo, ngo nom ngo mamang. Thu! Mahajon babu, típan bipé. Lagima. Sé mingmosok takir sém, pímango dapé. Buluk akumém, amongém ngo langabang danye, odokké bulum ngo kaye. Thik. Iki awanya. Olum bulu kolok lanam bondok amodam silopé bulum arigil domanam dam. Olum bulu irade dilopé tali tupulang bamda kogo makol domayeji, odopé ngok asin jemma pomaye. Kindang! Babu. Babu, babu, isi amsi ngolukké né? Ngolukké. Ngolukké, ngolukké. Éle sédung kolokké. Am apí sé ngolukké né? Bílísin, bílísin ngoluk aréké dei. Éle, éle, am kídím bomkupé idung. Lomna gíto. Oi séng. Sé am appí sém gadam mílo ngolukké polo píngé píké lokkém donamém payé. Aiyop gasí musi pénamé. Okko luma. Okko mociyén no? Sé am sé majonké komsungolom gapéné. Okko modém bí ludun doitkai? Ngo lumada. Majon bím luda. Majon bí luda. Noluk lanam murkodém édílopé bingap langkumai je, odolopé sé am arík appí sém nolu pangkumai. Doitkai, sé am kírí sém bulum nolum bimílo ngolu érang tani okkom doyén? Ngolu kénong sipakyé. Oi sénga. Majonké agomdém tanmapé, nok agomdém tanmílo ngomé konon sipakyén? No dekko jela kula kapdaggom, ngo attémsin ilamai. Doitkai, lonyi lomungko kapote. Nommé ngo tungadak na. Oi séng. Bulukkémpin tanilo kallém kumgo pénam kama. Pakam, édém bulum man bagamto. Ayane sokka lomna gílen kangkung. Turra dulu dang mílo. Ger ger. Kangkung sokka. Yo, Oiseng Misolung. Okko kapikan? Doitkaiya, ngo murkong aroi kuriko lagitungai. Ngok amidé agero gíkang. Yamporo murkongém payé. Ngom supak murkong aroi kuriko bipoi. Yamporo ngo bilaiyeku. Okko agerém gerdang nok amidé? Ngok amidé ílíng jonam agerém gerda. Yamporo ngo pamíloi bilaiyeku. Kindak no bilaiyeku émna. Édémípé no ko ayeku. Édíkko olumpé nolum ílí jola jola doboyén. No kapila agerko germa? Ngok amidé ami ukum no ager gergap gímoma. Gernam kabeng míloi aglíng sayé. Ami kolo gerpé lagimang. Aík tanilo gerla sudang malang. No igor wat bulukolo ager gernako lagidung. Nok jungolidé amírlo dung. Bí ager gerlama. Nolai ager gerdopen. No murkongémsin payé, apinémsin dopayé. Ngo bulu ukum démé kinmang. No dém mép lagima. Yamporopé olum bím agerdo gímogelam, no sidopé galang. Ngo nom léngkan bipé. Owa, owa, baboi ruat bí sé ukum sé dungkun. Aina, nok baboi ruat bí sé ukum so dung. Oye. Rasa tani kamane? O, nok agom dém doit bí lubidagai. Supak no akidok konorom kinsukan. Pirta pirta branai kidosan supak ngo ukum so yagadun. Aiye, no so ukum so gergela dulai. Kapiyén, supak no ngo ukum sok sakoroniye. No supak ala, ngo petikut egilo niputa. Okkom kalu? Gíkang. Duboto. No ager pasa no kono hém magel gíla. Bí ukumolo aterot dulama. Ukumolo tani akosin kama. Émpil gíbotung. Aiye, aiye. Bím émpam dungkol dumola. Attaram dépsopoké. Nok igorokké angkir billa arjinam sompottiye. Ngo dépsonam kalima. No ukum kala dun? No gípokolok bíkang. Ukum so ager gernéko lagidagai. Ami gerta ingém aík tani gerém kapida. No gípokolok gíka. Hei, ngo jikito, apon, ngo jikito. Huhu! Jikito ngo sé, katoban. Mélík té oter, ami okkom namé. Ami apungé kara kabeng mane no. Ami kai mokku kapida. Ami aipé mangkaman sunam namé pé am. Sé jikinam song mapukokki, ngom yampa leligang kangkap gubo pai. No gípé? Gíyé. Émpé mílo, no lenna dulang. Émpé mílo, no dupoto. Ngo sé mamo bulum langkan poiku, yamporo, no attal lenna dulang. Aiyén, sa appun? Aiyé sa. Oter, yampo nom ngo lamté toyal duyé. Aiyé, aiyé. O mamo! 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 Kaiboklan! O mamo! O mamo! O mamo! O mamo! Ngo silo dolung anyi aum taniyém ekdom josa josal gélédam lukto. Ko? Séko marton, sikané? O, aropé, mamo no okkomsin kindan mangé. Ngok silo dukka mésinam kabaddi competition dungamalang. Olosém ngo jikito. Odokké murkongém ngok pato 2000 ko. Sé kato. Édémpé lutopén, ngo ako sékai bí sikaji émna min. Odokké mamo kangkílang, sémyang betté betté aném ngo, dek bidek lo gígela jogom lageku. Aiyé, aiyé. Isor bí nom édémípé ayal layépé. Odokké mamo kanam kapé idung. Ngom apin saglen mite kai. Oye ngo gípong gípobo. Ukum agér gerama gíkko mangkan. Moi tutoka. Ngo ukum so agér gera murkongko padung. Édé murkongé. Kam murkongém bitakji, édémpé agér gerkol gílang. Aiyé. Dupoto. Aro okkom bomna kone gído. Ngolu kamalang ngon tanma okkom bomye bomna. Owa siti apin bomna kangkito. Nok milbor na bom bilakkunno. Ma oya, sé omosok légangéna bomtagakuné. Koyo nong lukamala ukum so attan dapsoya komna. Sé kono sé koyo apin dokamalang. Silo kolokké. Ngok kangkolo dapson agerém geriyok. Ukuma mílo ngo aimaye. Oya ngo imur suto, ngo ményi obo. No kalang, no hungaru kapé iyeji. No sékon ngom gíbo gíbone dé. Na, no ngokképé, okosin ma. Chup, aglík samilé. Ruada, no míp lagima, émpéi, aoko paipé. Hei, helo otor bimala. Olum bokkoi kapé ikanépé? মিষ্টাৰ পেগু, আপোনাৰ ল'ৰা এটা হৈছে। ছাৰ, মোৰ ককাইদেউ কেনেকুৱা হৈছে? চিন্তা কৰিবলগীয়া কোনো কাৰণ নাই। খবৰ ভালেই। কিন্তু কিন্তু কি, ছাৰ? ভৱিষ্যতে ভৰি এখনে কাম নকৰিব। Otar, mípoto, mípoto. Nok kai Ruat bí milbong awak pato. Hei! Agom kamoto ma. Kamoto, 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 kai, kai. Kato kato ramma nok aipé mébomsunam dém. Kapé idang émnam kodé lépé. Iyakji kato. O, no okko sémné kalíkkol gídun? Okkom bombitang? Apot pasal kangkanda. Sém ngo okkom monayen? Seneng. Okkom moné polutun? Édémpé lupa:mamanang. Okkom bitakji édémai latopén. Aro, kokang bagam bagampé isi tayém sida. Édém titbínnapé lagidang malang. Yo, sa, séko yetsém sitomanang. Ajo bíga pote kai. Baiya nok agom dé arung. Sé isi ta titbínnapé ikamalang séko wo sokképé. Ai okkom luposul manapé bariyoddan. Ngok Ruat ké odok apin dokodé. Kapé kabidagan lutopén. Okko démai lupénam dun. Nok yingné dé ngom kangkanopé boríksutagai. Donam tínamém aiyop bitagai. Soman yirmaném sin kabekto. Odokkokom lagidang ngom. Aidag émmílo bínyi ganyam runé píné bí lodé masangan pol rumoteka. Ngo bulum gíl kalamangkom ngok ayangé buluk kérangol. Odokké kowa dé aipé kangkan dupai. Kangkano da, aipé kangkan da. Ngok Ruan ma gésumolo tu bí kangkan ruye. Donyi polo bí kowa dém sin sangan pol dungotika. Ngok Ruat ingkém painé tani biteka. Appun, no ngom kapila ríksukol gítukuman? Okum sé tani kamane. Appun, kabikan agom luman no? Silokolokké no ngom ríksupé émna méyok. Nok naparokké ngok aminé minyobong. Nok légapé ngo sikabong. Appun, dupoto. Okkom ludun no? Gíbayo, aiyop lubidung. Appun, élo terbi. Appun. Kapikan no luposutokumane? Bík agom ngok kéral luyo. Kai. Ngok agom sim tatkíto Appun. Kai, gítoku. শিৱ মন্দিৰ কুমিলা কুমিলা বিয়পা শিৱ মনাম kana ngom magel gumula gumula pae pasag gunam kana pae pamiksi.